pethau fyddwn ni'n hoffi gweld yw hawliau eglur syml arwyneb y mesur yn cael eu cefnogi gan nifer fawr o safonau, ond bod yr hawliau yn gwbl eglur. Ymestyn y mesur i agor o'r sector breifat a cael cymwysiynydd mwy annibynnol. Ond beth sydd ganddyn ni gan y Llywodraeth yn y papur gwyn yma yn amffodus yw ymgais i cyfuno'r rheoleiddio yna gyda hybu, ymgais i wanhau llais y dynesydd ac yn amffodus cymlethu y gyfundrefn hyd yn oed yn fwy achos nid yn unig fydde ganddyn ni safonau, fydde ganddyn ni hefyd y cynlluniau iaith benorol. Mae papur gwyn hefyd yn sôn am ddyletswyddau cynlluniau ieithyddol. So bydde yna dair categori o ddyletswydd ar wahanol gyrff mewn gwahanol gyfyniadau. A chi'n dyn ni ddim yn gweld bod bron dim byd sy'n yn y papur gwyn yn mynd i wella bethau a dweud y gwir. Felly dyna pam dyn ni, mae Gymdeithas yr Iaith ers i ni gael yn sefydlu hanner canmlynedd yn ôl yn galw am ddeddfiaeth newydd, yn aml iawn. Dyn ni mewn sefyllfa rhyfedd iawn hyn o bryd, dyn ni'n dweud dim diolch i ddeddfiaeth newydd, achos am y tro cyntaf, yn lle cael deddf sy'n cael ei chryfhau bob cenedlaeth fel dyn ni wedi gweld yn 1942, 1967, 1993, 2010, mae ganddyn ni nawr lywodraeth, mae'n torri'r calon chi, mae ganddyn ni lywodraeth yng Nghaerdydd sydd yn penderfynu na, mae rhaid i ni fynd am yn ôl, a dyna fel dyn ni'n gweld y papur gwyn yma, a felly dyna pam dyn ni'n dweud na, peidiwch o ddeddfu am y tro.